Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission Parole d'artiste comme chaque semaine. Cette semaine, on est toujours ici même, Bassin Labou. Quelquefois, on change un petit peu de destination et l'on part au studio de Quartier Français. Mais là, aujourd'hui, on est ici, Bassin Labou, dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste, parce que dorénavant et toute cette année, ça va être Parole d'artiste pour toutes les émissions. Parce qu'on a remarqué un petit peu que toutes nos émissions se ressemblaient un petit peu, que ce soit Koz pou nou ou bien par artiste de la semaine, c'était presque la même chose. Les artistes venaient, on discutait un petit peu, on chantait un petit peu ensemble. Alors, on s'est dit que pour cette nouvelle année, on va faire plus simple. Alors, plus simple, ça va être une seule émission par semaine, deux émissions par semaine, des fois trois aussi, lorsqu'on a beaucoup d'artistes par semaine. L'émission, ça va être Parole d'artiste. Alors, Parole d'artiste de cette semaine, on a quelqu'un que vous connaissez aussi chez nous, parce qu'il a passé chez nous depuis pas mal de temps. Il s'appelle Ken, oui, comme Ken que vous connaissez là, oui, mais lui, c'est TVK. Après, à la suite, hein, donc TVK, du nom, à mon avis, ça va être Tirvann Kay. Mais il va nous dire ça tout de suite parce qu'il est juste à côté de moi, 2 mètres plus loin. Hein, Ken, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude. Ça va, ça va. Ah, ben, c'est toujours le plaisir d'être à Kanal Austral, hein. Moin la di konmsa, ou lé a 2 mèt, lé vré, ou lé a 2 mèt, ah oui, ben, surtout avec le problème là, il faut respecter. Il faut respecter les distanciations. Nou la annuiyé koméla avèk ce système-là, distanciation, le masque, les motifs impériaux, enfin, tous ces trucs-là qui font que notre vie est devenue difficile, hein. Ah oui. La, shak foi k'ou lé oblizé sorti, i fo mèt in mask, ou sort, talèr k'ou sort dan nout loto, ou lé oblizé mèt in mask mèm. Banna la di konmsa, koméla, lé shien i rogard anou, i ri. Oui. Ou koné, parske lontan, mèm lé shien mèm i fé pi in kou avèk nou. Non, i oi pi anou, i kalkil konmsa ke nou lé devni konmsa, la, nou osi, i mèt in mizolièr mintnan. Ou konpran ? Hein ? Voilà. Ken, mé tousa la pa anpèsh aou de shanté, Ken. Tousa la pa anpèsh aou de fèr de la mizik. Tousa la pa anpèsh aou d'ékrir ankor, parske si ou lé la avèk nou, sé parske ou la sorti d'ot morso sé dernié tan. Parske la dernièr foi ke nou la vi aou, na in ti bout de tan, na omoin 2 ou 3 zan, pétèt, non, 2 zan. Oui, 2, hein, oui, 2 zan konmsa ke nou la vi aou isi mèm, Bassin Labou, hein. É la ou lé revni avèk du slow, avèk dé séga. Sé sa. Parske séga, sé in morso, in afèr k'ou yèm sa. Voilà, le séga, ben, vré dir, bon, mi yèm sa dopi lontan, épi, ben, mi vé dir, oh, La Rényon, i yèm bien séga. Séga, ben, ou sava dan in mariaz, dan in séga, ou yèm bien dansé, tousa, ben, apré, ben, lidé lé vni, voilà, se séga-la, moin lavé ékri sa par rapor, ben, mi yèm lanbians. In séga lanbians, hein ? Voilà, lanbians. É apré, ben, sé pou sa, ben, moin la mèt le tit Lanbians Fami. Lanbians Fami, hein ? Lanbians Fami, parske souvan, kan ou lé an fami, ben, lé bien, hein. É tout le moun i apèl aou, i di, vien shant in morso. Voilà, voilà, voilà. Mé sé moin ki mèt lanbians, voilà. Ouais, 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 hein, é la, mi amèn mon ti mizik, tousa. Ouais, mé nout klé USB avèk ou toultan dan out posh. Voilà, mon klé USB, hein, voilà, nou va oir talèr, hein, nou la amenn osi isi, hein, avèk nou. Épi la, le soir, ou mèt lanbians dan dé soiré konmsa, hein. Mé na konbien de tan ou shant la, Ken ? Ben sa, ben, i fé apepré omoin 4, 5 an, apepré. 4, 5 an. Oui, 4, 5 an. Lé pa vié, hein, mé avan, ou té koné k'in zour ou lot ou sa shanté, oubien sinon, toultan, ou té éséy de dir ke ou sa fé, ou sa fé, ou sa fé, mé ou té fé zamé. Avan, a vré dir, ben, mi té fé plito radio crochet, moin. Hein. Radio crochet, é apré, a fors shanté, shanté, moin la fé parti d'in group apré. Solman, mi té fé rienk bann ropriz, hein. Ouais. Bann ropriz, séga, é bann variété, alor, variété. Mé apré, mi di konmsa, mi di, ben, poukoi pa, mi éséy ékri. Ékri mon morso, fé dé trik par moin mèm. Ben, moin la fé, ben voilà, ben, zordi, moin lé kontan. Hein, konbien de morso konmsa ou néna a out aktif déza ékri konmsa ? Ben, moin néna uit, nèf. Nèf morso ? Nèf morso, oui. Ouais, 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 ouais. Nèf morso, lalbom lé déza sorti, déza. Le promié albom, i apèl koman, la ? É le promié albom, i apèl Pour la vie. Pour la vie. Lé sorti na konbien de tan de sa, apepré, la ? Ben, lé sorti, koi, na pétèt 6, 7 moi par la. Ouais, ouais. Dan la périod du covid, alor, ou sort lalbom. Voilà, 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 ouais, ouais, pa pèr. Ben non, ke out albom té trap le covid. Hein ? Mé té fini anrozistré, tousa, té fini anrozistré, té fini zafèr, tousa, ouais. Voilà. Hein, dakor. Voilà. 2020, 2020, in bone ané pou sortir, Mé lalbom, bin, mi di, oh, bin, la, li la sorti. Ouais, li la sorti. Mé li va viv in pé sèt ané, pétèt, osi, parske pou fé viv in albom, pou sort in albom konmsa dan périod de Covid, sé in pé difisil, parske kan ou sort in albom, ou la anvi fé viv ali, mé fé viv ali par dé spèktak, par dé sèn, pétèt par dé prestasion ke ou néna avèk tèl ou tèl pèrsone. É la, sété in ti pé raté, hein, fo dir. Oui, oui, oui. Sé vré ke lé pa fasil, nou, an tan k'artis, an se moman, lé pa fasil par rapor, bin, le Covid. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein. Bon, fo éspéré. Nou lé oblizé fé dé trik, bon, apré, mèt si Facebook, tousa, é voilà, ouais. Fé konèt anou si Facebook, voilà. Ouais, alor, néna in gran, in zournalis, hein, à La Réunion, hein, on va pas le citer, mé li koné anou, hein, fé ali in ti koukou, ki la di ke 2021 sera encore une année de diable. Ah, bin sa, oui, sa. Hein. Ah, mi voi ali konmsa, moin. Ou voi ali konmsa, hein. Ah, mi voi ali konmsa, moin. Sa va pa èt méyèr ke 2020. An 2020, bin, li di, oh, bin voilà, 20 sur 20. Lété 20 sur 20, sa, hein. Ah bon, noré di èt 20 sur 20. 20 sur 20. Noré di, mé la, 2021, sé in ti pé pli konpliké. Mé 2020, bin, à vrai dire, pou tout le moun, hein, pou tout demoun an Frans, partou, mi vé dir, oh, bin, 2020 sera in markaz. Ouais, ouais, ouais. Mé bon. Par rapor, bin, le Covid, hein, é voilà. É ou néna dot morso pou 2021 konmsa ? Bin, touzour, touzour, bin, moin lé an préparasion, mi ékri touzour, é, bin, pou anrozistré, bon, pa pou linstan, an se moman. Pa pou anrozistré, voilà, pa pou linstan, hein, pa pou linstan. Voilà, mi ékri touzour, mi ékri touzour. An tou ka, ou shant, ou shant touzour, hein. É i ariv aou, konm mintnan, ou lé in ti pé défoi, nou lé pa konfiné, mé dizon, nou lé in ti pé pli rèstrin dan nout bann déplasman é tousa, hein, é out bann morso, ou fé, ou, dé ti konsèr shé ou, konmsa, gratuitman, voilà, sur Facebook, voilà, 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 voilà. Nou la u lokazion de voir in ti pé. Bin, de tout fason, ou itiliz lé moiyin k'ou néna aktièlman pou pouvoir fé konèt aou, hein, kèlkepar, hein. Donk, konm le tan lé devenu pli dir, hein, pli konpliké, donk, voilà. Donk, ou shant in ti pé konmsa an live, épi apré, kèlkefoi, ou post ali konmsa sur lé rézo sosio. Exactement, voilà. Voilà, voilà, voilà. Avèk in séga ke nou va ékouté tout de suit, hein, ke ou va shant anou la tout de suit, hein. Bin, le séga, sé le séga Lanbians, hein. Lanbians Fami, sa. Lanbians Fami, hein. Lanbians Fami. La été anrozistré kan, sa, la, konbien de tan, sa, apépré, Lanbians Fami, la ? Bin, Lanbians Fami, la été anrozistré, bin, dopi lané pasé, sa. Lané pasé. Voilà. Anfin, 2020, hein. 2020, an 2020. Ouais. An débu 2020. Voilà, oui, oui. Ah ouais, ouais, hein, parske lalbom lé sorti an débu 2020, hein. É se morso-la, la, kan ou la ékri sa, té fine ékri dopi lontan, oubien sinon, la ariv vitman konmsa, sa, konm in shové sur la soup, konm ki diré, o dernié moman. Mé à vrai dire, sa la, konm mi di aou, à force d'èt invité, konm moin, mi èm bien lanbians. Lanbians séga, mi èm bien tousa, bin, à force, toultan, moin antrinn amizé konmsa. Konm mi èm bien séga, bin voilà, bin moin la ékri sa. Bien, hein. Voilà. Lanbians Fami. Bon, mi sava. Sirtou kan nou lé an fami, sirtou, ouais, voilà. É sa, à mon avis, va bien marshé pandan lé proshèn mariaz, kominion, batèm é tousa. Voilà, voilà. Kwak lé batèm, pétèt la fé an 2020, mé lé mariaz, pa bonpé. Hein ? Ah oui, la, pou linstan, mariaz, lété a proskrir, hein. Na bonpé d'moun la pa marié, la, donk, du kou, le to de... La, sa ti marié avèk in témoin, sa, voilà, shakinn lé témoin, non, mé la, le to de natalité, ou va voir, va bésé, la, hein. Ah, i bès, i bès, i bès. Dan kèlk zané, nou va voir, lé zanfan né an 2020, nora pa bokou, hein. Voilà, koman nou la fé dan lékol, koméla, apré, hein, ou va voir, lékol nora pa bonpé marmay, la, dan dé zané, la. Voilà, voilà. É donk, ou la sort se morso-la, la, é la, nou sa pous la tab la, la. Sa lès aou tousèl, té la, Richard, fine kal out morso lot koté laba, dan la réji laba, é nou lès aou tout de suit fé se morso-la, bon ti séga, i apèl Lanbians Fami, lé bon ? Ah, super. Alé, lé parti. La semèn la bien travayé, zordi samdi nou sa amizé. Tout la fami lé invité. Aswar nou sa kaz in bon lanbians. Tout la semèn la bien travayé, zordi samdi nou sa amizé. Tout la fami lé invité. Aswar nou sa kaz in bon lanbians. Roulé, roul ali konmsa mèm. Donn ali, donn ali konmsa mèm. Nou va roul ali, nou va kaz ali ziska gran matin. Lanbians konmsa, nou yèm bien sa. Roulé, roul ali konmsa mèm. Donn ali, donn ali konmsa mèm. Nou va roul ali, nou va kraz ali ziska gran matin. Lanbians konmsa, nou yèm bien sa. Séga maloya, sa nou yèm bien. Sa nout mizik dopi lontan. Dovan, dèrièr, si lo koté. Nou va kraz ali ziska gran matin. Séga maloya, sa nou yèm bien. Sa nout mizik dopi lontan. Dovan, dèrièr, si lo koté. Nou va kraz ali ziska gran matin. Roulé, roul ali konmsa mèm. Donn ali, donn ali konmsa mèm. Nou va roul ali, nou va kraz ali ziska gran matin. Lanbians konmsa, nou yèm bien sa. Roulé, roul ali konmsa mèm. Donn ali, donn ali konmsa mèm. Nou va roul ali, nou va kraz ali ziska gran matin. Lanbians konmsa, nou yèm bien sa. Roulé, roul ali konmsa mèm. Donn ali, donn ali konmsa mèm. Nou va roul ali, nou va kraz ali ziska gran matin. Lanbians konmsa, nou yèm bien sa. Roulé, roul ali konmsa mèm. Donn ali, donn ali konmsa mèm. Nou va roul ali, nou va kraz ali ziska gran matin. Lanbians konmsa, nou yèm bien sa. Ében, nou rovoila ankor isi, Bassin Labou, avèk lanbians fami k'ou vien fé anou. La, nou va romèt la tab parske lé fasil. La tab i roul, in. In, i glis laba, i aroglis par isi, in. De tout fason, na ke le flèr, sé moin ki, anfin, le flèr, la plant ki lé la, sé moin ki doi kas mon rin a shak foi pou lèv ali, pou poz ali atèr la. Richard i ri laba dan la réji, li, ke li koné, na rienk amoin i déplas mon bann flèr isi, parske moin néna bonpé flèr, moin, lot koté laba. Apré, mi shanj de flèr tanzantan konmsa, in, é konm li dan dé po, li pèz lour, é kan mi soulèv, mi bès amoin pou levé la. Apré, mi néna mal o rin, mal o do, konmsa, mé lé pa grav, in, parske le plézir d'avoir in plant a koté de nou, lé gayar, in. Bin voilà, voilà, voilà. Alor, Ken, Ken TVK. Ken TVK, oui. Ken TVK. O débi de lémision, ou la di konmsa ke sété Tian Vann Kay. Ma pa tronp amoin, non ? Mé sé bien sa. In ? Tian Vann Kay. Tian Vann Kay. Gran fami ousa, sa, Sint-Sizane ? Sint-Sizane, Bèlèr, voilà. Bagatèl osi in ti pé ? Bagatèl, voilà. Ouais, ouais, in. É d'orizine, a vré dir, bon, bin, sé d'orizine Sint-Sizane, koi. Voilà, in. Bin, bann Tian Vann Kay, ma koné zot bann shinoi, moin, sa, ou malbar, non ? Bin, la in pé mélanzé, na in pé shinoi, na in pé malbar. Bin, non, moin na lo tonton, par égzanp, moin na lo tonton i rosanm shinoi, tousa, é bin, na in pé lé blan, in pé lé, voilà. Voilà, voilà, voilà. Sé konmsa, bin. Bon, nou sa pa atard anou la-dsi, sé pa le sujé de notre émission. Notre émission, i fo parl mizik, i fo ke nou parl de ou, fo nou parl de kalité de shantèr, in, avèk in promié album k'ou la fé la, la. Sété vréman le promié album k'ou la sorti an débi 2020, in. Promié album, promié album, oui. Voilà, avèk dot morso, la. Avèk, ou la di amoin konmsa, dé klip ke nou va voir bientôt. Oui, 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 oui. In, in. Il y aura des clips pour l'ambiance famille. Oui. Et aussi des clips pour, ben, le morceau là, le slow là. Le slow k'ou va fé talèr, voilà, voilà, a la fin de lémision la, la, in slow. Parske ou navig ant le séga é le slow. Pa tro de maloya, pa tro de reggae, pa tro de R&B, tousa, sé pa out zafèr sa, in. Ah, ou sé séga, é slow. Voilà, voilà, ouais. Ant le séga é le slow, la, kèr i balans in ti pé, hein, défoi, tanzantan, ou préfèr plis le séga ou le slow, oubien, konm diré kèlkin, kan ou na in moman, ou na zanfan, bin, tout son zanfan i èm. Mé moin, a vré dir, bin, sé plis dan le séga, moin. Le séga ? Mé apré, bon, linspirasion, voilà, linspirasion, bin, la done amoin slow, bin, mi ékri sa. Ouais, ouais. Kan mi ékri sa, bin voilà, mi ékri sa, é mi donn le tit, bin sé in slow. Hein, la fo pou pé d'moun, koméla i fé ankor slow, hein. Pa bonpé d'artis, koméla i fé ankor de slow, la, hein. Ou fé parti de sé dèrnié ki fé ankor de slow. Mèm Jean-Pierre Boyer i fé pi de slow koméla. Jean-Pierre, koukou Jean-Pierre, hein, nou yèm aou, hein. La ousa li lé laba, Saint-Gilles, hein. É Jean-Pierre, in gran kamarad anou. Épi fidèl de Kanal Austral, ki lété kèlkin avèk sé slow ki la fé dansé La Rényon, hein. Mèm Jean-Pierre, sé dèrnié tan, mi oi pi li fé dé slow. Sé pou dir ke le slow la an dépèrdision, la an pèrdision, pardon, mé ou lé toujour dan slow, ou ékri ankor dé slow. Toujour, toujour, toujour. Ou na èspoir k'in jour ou lot, dan bann bal, bann boit de nuit, bann va dans ankor dé slow a dé, dé par dé, konmsa, i égzis pi déza avèk le covid, la intèrdi. Pétèt va kontinié dan le slow mèm, mé bon, apré, voilà. Ouais, ouais. La mizik santimantal. Santimantal, santimantal. Sa, ou yèm sa. Sa, voilà, é toujour, sé toujour dan lamour mèm, koi. Dan lamour. Voilà, hein, voilà, voilà, hein. É kan ou lé pèrshé anlèr de gri laba, ou ékri in pé osi. Parske fo dir ke ou lé gritié, ou non ? Gritié, gritié. Ouais, é kan ou lé a 30, 40, 50 mèt an otèr laba, é ke ou voi tout le moun anba la, ou lé inspiré, ou gingn in pé ékrir. Défoi, linspirasion, bon, linspirasion i vien pa parske la, bin, i fo mi rogard mon travay parske la, sinon, sa la i blès demoun. Ouais. Kan ou lé sur lé shantié avèk out gri, ou lé anlèr la, la. Voilà. Ou lé tousèl, lé trankil la. Trankil, hein, trankil, trankil, trankil. In ti bout papié, oubien koméla, pi bezoin pran téléfone ou anrozistr sa ou mèm, hein, dirèkteman, hein. Mé bon, défoi, mi shant in pé konmsa, mé bon, apré, mi sa pa tro, tro. Oui, parske ou fé in travay in pé konpliké, sétadir ke kan ou lé gritié, ou na responsabilité tout bann demoun la anba, an desou, la, sou responsabilité, hein. An tou ka, ékri pa kan ou lé dan le gri, mé ékri kan ou lé kaz le soir, trankilman, kan ou la fine ariv shé ou, la, la. Voilà, voilà. Voilà, voilà. É ou na ankor... La, kan mi asiz, kan mi asiz, la mi tir mon fatig, respir in kou. Mé la, tout suit, la, konmsa, apré, bin, apré, défoi, bin, mi pran mon stilo, la, mi mèt koté moin, la. Mé la, mi ékri. Ouais, ouais. Mi ékri, mi ékri, bin, dé trik, voilà, é de sak i ariv, bin, mi ékri ali. Ouais. Ou na dé sujé de prédileksyon. Zordi, mi ékri in bout. Bin, domin, mi asèrv ali domin. Ah bon ? Ah ouais, voilà, ouais, voilà. Hein, ou fé ti pé par ti pé konmsa, voilà, hein. É i ariv osi ke mi lèv dan le milié la nuit osi. Ah bon ? Konmsa. Bin, lé konmsa, bin, konmsa, i ariv konmsa, é moin néna in son dan mon tèt konmsa. Bin la, mi ékri ali. Ah ouais, parske si ou la pa lévé la, la, ou oubli le domin matin. I oubli ali, gingn zamé, gingn pi, gingn pi, trouv pi sa. Ah, gingn pi, gingn pi. Dakor, alor, an tou ka, Ken, mèrsi bien, hein. Nou lété dan sèt ti émisyon ki apèl Parole d'artiste, shak semèn shé nou sur Kanal Austral. É ou nora ankor lokazyon de vnir, hein, avèk nou pou parl in ti pé de dot morso. Ah ben, mèrsi, mèrsi. Parske ma la antandi dir talèr, kan le group Zamela lété la, la, ke ou lavé a pé pré nèf morso déza anrozistré, hein. Nèf morso, nèf morso, oui. Oui, oui. Sa fé kan mèm pa mal de morso. Ou nora ankor lokazyon de vnir shanté sé morso-la avèk nou isi sur sèt ti sèn mitik isi, k'est la sèn de Bassin Labou, oui, hein, voilà, hein, lé gayar, kan i shant isi, hein. É apré, bin, an tou ka, bin, Jean-Claude, mèrsi bien pou lakèy sirtou. Bin, sé touzour in plézir d'èt la. Ah. Touzour shé Kanal Austral. Kan ou lé shé Kanal Austral, ou lé bien. Voilà, voilà. Nou fé kékshoz in ti pé diféran dé zot, hein. Bon, nou lé défoi in ti pé pli tèr a tèr. Alor, nou la poin de JT konm lézot shèn de télé, nou, hein. Nou la poin de météo konm lézot shèn de télé. Non, mé an tou ka, lé super, lé super, lé super. Mé an tou ka, nou, sak nou néna, sé ke nou néna la posibilité de fèr an sort ke dé jenn artis konm ou, konm mi di jenn artis, na 4 an ou shant, hein. Voilà, oui, oui, hein, bin, normal. Ou lé pa jenn, ou na mèm az ke moin, hein. Oui. Mé mi vé dir ke dé jenn artis konm ou na la posibilité de vnir, de s'éksprimé in ti kou a travèr lé kaméra, la, é pi a fèr an sort ke lé jan de La Rényon, mèm de l'Océan Indien, puis voir aou in ti kou, l'Océan Indien, pardon, puis voir aou, é pi apré savoir in ti pé kosa ou vo, hein, sé koi out shanson, kisa i lé Ken TVK, hein, é sa, mi pans ke néna ke dé télé konm nou. Konm mi di konm nou, sé parske néna Kanal Austral, mé néna osi Télé Kréol osi ki fé osi du travay konm nou, hein. Parske mi rapèl lavé in kou, mi té pou di sa, é banna té pou rodé, kisa i lé Ken TVK ? Ken TVK. Mé Ken TVK, banna lavé di sa, mé té kroi ke mi té travay Télé Kréol laba. Hein. TVK. Ah, TV4, Télé Kréol. Ah oui, sé vré, sé vré, sé vré. Bon, in ti koukou à Thierry, Thierry Araï, ki, mèm si lé shé Télé Kréol, le patron de Télé Kréol, ki rogard anou de tanzantan, hein. An tou ka, mèrsi bien, Ken. Nou vini tout de suit avèk se slow-la ke sa fé pou nou la, ki apèl koman, se slow-la ? Le slow, sé Amour de ma vie. Amour de ma vie. Amour de ma vie, hein. Voilà, ou la ékri sa koman, kom in otobiografi oubien sinon sé in istoir rakonté ? Ben, sé touzour linspirasion par rapor, bon, ben, mi asiz la, épi, à vrai dire, ben, de sak ou la véki osi, mi vé dir. Kom, ben, na lontan, mi vé dir. Épi, ben, le morso, ben, in pé inspiré par rapor madam osi, mi vé dir. Pa bezoin la pèr, di kosa la ariv aou. Hein, la ariv aou, in kokman, kom di kréol, in kou d'kongn. In kou d'kongn, voilà. In kou d'kongn. É pou ékri le morso. Ékri le morso, voilà. Sé sa, hein. Oui. Mé nou ékout sa tout de suit, alor. Ah, super, super, ben. Lé bon ? Lé bon. É nou va di banna au revoir. Linspirasion lété la, é ben, moin la ékri ali. Voilà, voilà, exactement. Lé bon. Ok, merci beaucoup, Ken. Ben, mèrsi bien, Jean-Claude, mèrsi. Voilà, ok. É nou va retrouv anou prochainement dans d'autres émissions sur Kanal Austral. Lé bon ? Nou fini sur ce morceau-là. Hein, Richard qui est à la régie aujourd'hui de l'autre côté là-bas, la fé anou le plézir d'anlèv la tab pou nou, de remèt la tab la, la, i sa ankor anlèv la tab la, la. Moin, ma fé mal ankor mon do parske moin anlèv ankor le gro bouké flèr, lé la zis devan la, la. Mé lé pa grav, sé pou in bone koz. Hein, sé pou ke Ken TVK puisse chanter son morceau, son slow, ki apèl Amour de ma vie. Biografi ou pa, on s'en fout. C'est pas grave. C'est son morceau. Merci beaucoup, Ken. Ben, mèrsi bien, Jean-Claude. Ok, et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Je t'aime, je t'aime encore. Ce cœur, je croyais mort. Écoute comme il bat fort. Je veux pour toi qu'il renaisse. Aujourd'hui et demain, de t'aimer pour toujours, pour le meilleur et le pire, car l'amour est le plus fort. Amour, amour de ma vie, je te veux près de moi. Tu es ma raison de vivre, vivre auprès de toi. Amour, amour de ma vie, tu es ma raison de vivre. Je te veux près de moi pour le reste de ma vie. Quand je suis près de toi, profiter de secondes de bonheur, aucune crainte et sans peur. Je te veux pour la vie, aujourd'hui et demain, de t'aimer pour toujours, pour le meilleur et le pire, car l'amour est le plus fort. Amour, amour de ma vie, je te veux raison de vivre, vivre auprès de toi. Amour, amour de ma vie, tu es ma raison de vivre. Je te veux près de moi pour le reste de ma vie.